Ko te nuinga o te hunga kore mahi he wāhine Māori. Nei rā te kōrero a te tumuaki o te Rōpū Reipa ki te hui ā-tau a ngā wāhine Māori toko i te ora i Tūranganui-ā-Kiwa. Hei tā Phil Goff, he ngoikore te kāwanatanga ki te whakatika i tēnei tūāhuatanga. He wero i roto i te kauhau a te tumuaki o Reipa ki ngā wāhine Māori toko i te ora. Māori women, unemployment rate three times that of the New Zealand average. Engari ko te kōrero kei runga, ko te rahurahu kei raro. People use us as a way to say how bleak it is out there. Of course it's bleak, but what we need to do is focus on what opportunities we can create. Koira tētahi o ngā mahi nui a tēnei rōpū mai anō i tōna tīmatanga, ko te hiki i ngā wāhine Māori. Nō reira me pēhea te whakapakari ake i a rātou? Help our women create discipline and running a business, maybe that's the way that we should be going if there's no one out there willing to employ our women. Ko Te Tai Rāwhiti tētahi o ngā wāhi kino mō te hunga kore mahi. I tērā tau i piki ake ki te 19%. Heoi ko te wero, me pēhea te whakatika i te raru? E ai ki a Tina Pritchard, ko te raru nui kahore te kāwanatanga i te tautoko i ngā wāhine Māori. I think if Māori women were given the opportunity and more help from from the government, um, we could do anything. Tērā te wero a ngā wāhine Māori toko i te ora ki te kāwanatanga. If governments want to help us, give us more resources and let us grow those resources, in particular for our human resources. Hei āpōpō mutu ai te hui ā-tau a ngā wāhine Māori toko i te ora. Ko te pātai mena ka heke iho te nui o ngā wāhine kore mahi, ka pēhea atu rānei? Irina Smith, Te Karere.